Sakanti rimchaksoenga ia channel-ona. Ian Meghalayani Chief Minister Pa Conrad Sangma saaniko man·ani gimino ian Shillong Civil Hospital-ona an·tangko sana bananiko ba test ka·na gita Civil Hospital-ona re·baaha inemung koborna aganangenga. Ian mai sabisi ong·enga uko chu·gimikko da·ona kingking name ma·sikuja. Ian gitoko ding·eming saaniko man·enga inemung uno agananiko dakaenga. Ian test ka·aniko dakangkuenga. Ian gimik report-ko man·kujaenga inemung doctor agananiko dakaenga. Ian test ka·aniko dakkuengana. Ian mai mancha sabisi man·enga. Ian an·chingni Meghalayani CM Pa Conrad Sangma uko da·dipat name ma·sikuja ba check up ka·aniko dakaenga. U Conrad K Sangma u la poi sha sumar Shillong Civil Hospital hadien ba la kiew ka jingshit. Haba pyntikna ïa kane u Dr. Lumnang Buphang, Joint Director cum Surgeon Superintendent, u la ïathuh ba ki doktor ki la leh ïa ka test tang ba kim pat dep lut bad ki dang leh shuh. U la ïathuh ba ka don ka jingshit bad ka jingsah ryndang bad ki doktor kiba sumar ki la bthah ban wan noh sha hospital ban sumar kham paka. Hynne ka sngi ruh Myntri Rangbah um shym la lah ban wan sha ka dorbar namar um sngew khlaiñ bha bad u la pynshet ha u Symbud Myntri Rangbah u Bah Prestone Tynsong. Ka jingpang ka daw